Acá gorí onora bála asó. Toi lesson number 33 mazé subject ana ki? Subject mani óilde ki? Tará hoiyum. Toi what is the meaning of subject? Subject is which name the person or thing we are speaking about. This is called the subject of the sentence. Subject hoilé, subject mani óilde ze namor manúic, ze maincór otóba sisor namor babute añára hodún hotá no hoi, íbare ki buli hoibo? Subject buli hoibo. Ze nam, ze maincór otóba sisor name hodún añára, sisor namor babute hodún añára hotá no hoi, íbare ki hoibo? Subject buli hoibo. Toi example mazé asé, ki ki hondilla hondilla hoibo? Example, one. Example óilde ki? Ek lombor mazé. Ek lombor mazé óilde I am reading a book. Mani ki asé? Añí uggwá boi forir. Añí uggwá boi forir. Añí, añár babute, añí hoilé ki? Uggwá manúic rai, añí insanor babute hoiyé de. Toi uggwá maincór babute hoódde. Añí ki gorír? Boi uggwá forir. Toi añí íba ki asé? Subject asé. Añí asé de íba subject. Toi e dui ikká yián ki hoibo? Babutor, híbar babute, híba ki gorér? Híba ki gorér? Ki gorér? Boi forer de. Toi arekkán mesal, ya person hoilé manúic, ya sisor babute zai. Ki sis? Sisor hondilla sis hoilé, India is very good place. Toi India ki asé? India subject asé. Toi Indiar babute tuñí ki hoiyó? Indiar babute hoiyó de India bicí bála, bála zaga hon hoiyó de. Toi Indiar babute hoiyó de, híba kiyór babute hoiyé? Ehón India mani ki? Sisor babute hoiyé. Ki sis? India. India sisor babute tuñí gom faiyó. India is very good place. Mani óilde, India óilde bicí gom zaga. Toi India óilde yián subject asé. Toi babut honnan asé? Kiyór babut? Indiar babute honnan asé? A place is very good place. Yián óilde babute, Indiar babute. Indiar babute tuñí hondilla gorí de, tu, India hondilla zaga? India óilde hondilla zaga yián? Hondilla bála na hóraf? Toi ar zone hoóde India hoóde bicí bála. Tui Indiar babute hoiyé de bicí bála zaga, tui babute sar uda dalla, tui babute sar. Tui arekkán sai. Arekkán person or nam zain. Oh God, why is it not coming red color, black color? Okay. Ehón arekkán mazé zai, arekkán mazé hotá buli hoilé. Student. Students are playing football. Toi student, student hoilé ki? Subject. Maincór name. Subject. Toi student babute ki? Ki gorér tará? Kiyór babute? Student are playing football. Tará football kélar. Toi student asé de subject, tar bade are playing football. Toi are playing football or óilde ítarar babut. Buijjó né? Toi arekkán di sai, arekkán sai añára. Uggwá maincé tuáñttu fusár goijjé de, tuáñra mastor uggwá hondilla, tuáñra ustad hondilla. Toi ki goijjé de, ustad hondilla, tuáñra ustad bála né gom? Tui babut, íbar babut fusár goijjé de. Then tui hoibá de ki? Hoito mone hoile teacher, then hoibá my teacher, my hoile personal, our teacher is very good. Añárar teacher óilde beci bála. Añára hoódde ki aiccé? Añárar teacher, añárar teacher híyan subject ói giyói. Babut honnán aiccé? E babut yián aiccé. Good, very good. Toi very good hoóde beci bála. Toi añárar ustad beci bála. Tui babutor zuab diyó de. Toi arekkán ki? The plate, the place, sorry, the place is The place is very good place. The place is very good, hoi di fariba. The place is very good. Zaga óilde beci bála. Zaga edina, zaga yián ki aiccé? Subject aiccé. Subject zaga yián endilla manúcor babut aiccé né naki sizor babut aiccé? Sizor babut aiccé yián. Toi aró di fariba hondilla buli hoile, the plate is very dirty. Plate hoile hána fina há de hín plate óibo. Plate hoile, plate yián, plate hoile beci hosra. Plate hosra, beci, plate beci hosra. Héngorí aiccé. Te plate ki aiccé? Plate subject aiccé. Subject kiyór babute ki hoiyé de? Plate or babute ki hoiyé de? Plate or babute hoiyé de beci giya hosra. Hosrar babute yián hoiyé. Toi buzí faijjí, acá goijjí onora buzí faijjó. Te endilla gorí subject. Ere hoiyé, auttu person name, auttu honó ekkán kessú hotá hoito no hoile, auttu manúcor nam aibo otóba sizor babute aibo. Siz otóba manúic. Hétukkun mazé onora lekí fariba. Auttu siz aile, auttu siz diyóre, otóba manúic diyóre, manúcor nam bogera diyóre, tar baade lekí fariba. Ei zodi arekkán tuáñrare hoi arekkán, very dirty plate. Plate hoile beci hosra plate. Ikká to hoi fariba. Toi ar hodún, toi ere subject hono aiccé, har babute hoiyé de, plate or babute hoiyé de, none subject. Plate or babute hoiyé de ki, plate hondilla? Hosra. Ere siz honnán aiccé, siz aiccé de ei plate, yián ore siz hoibo. Toi subject hono aiccé, subject aiccé de ei plate, subject aiccé. Acá gorí onora buzí faijjó. Onorare cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gua diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.